Бизни халкъыбызда аллай сёз барды: «Ата сыры балада», — деб. Ол сёзле джашаудан алыннганларына шагъатлыкъ этгенча, бюгюн атасыны джолу бла атлайды Къобан колхозну председатели болуб, Айбазланы Рамазанны къызы Марина. Бу мюлкню аты бютеу республикагъа иги бла белгилиди. Хар бир элде джашагъан адамны кёзю да къарайды бери Дружба элге келирге, Къобан колхозда ишлерге. Ма алай кесини ишин иги билген, адамланы джашау болумларын иги этерге кюрешген адам болгъанды Айбазланы Рамазан. Замансызлай джашаудан кетди, джандетли болсун. Алай болса да, колхозчула аны этген игилигин унутмагъандыла. Ёсюб келген джаш тёлю да, башхала да билирча, колхозну правлениясыны юйюню къабыргъасына мемориал къанганы салыргъа деб джыйылгъандыла бюгюн. Ол иги ишди. Бу джыйылыугъа республиканы министерстволарындан, правительстводан, парламентни депутатларындан, ветеран организацияладан, Дружба элини джамагъаты, ветеранла да келген эдиле. Аланы арасында бютеу джашауун колхоз ишледе ашыргъан Орусланы Умар да былайдады. Адамланы бир да бек уважать эте эди ол. Сен да, мен да келсенг да, принимать эте эди, ишлегенинги да биле эди. Къайдам, былай джюрюген затынгы да ангылай эди ол сени. Керегинг болуб келсенг да, уважать эте эди. Лично мен бек аман иги адамгъа санаб тургъан эм аны. Кимге къалай болса да, меннге бек иги эди. Аны бла кёб джашадым, бирге турдум. Ёлюб кетди, Аллах джанын урсун. 140 джылдан аслам болгъанында да, Мачораланы Сосланбек энтда механизатор болуб, колхозда урунады. Эртдеден таный эди Рамазанны да. Кереклибизни табдырыб тургъанды. Биз трактористлебиз. Джау десенг, солярка десенг, чырт да къыйналмагъанбыз. Ишибизни барыб тургъанды аллына. Кюн сайын келиб, бир-эки кере къараб кетиб тургъанды. Не ишлейбиз, не этебиз, къалай ишлейбиз. Айланыб тургъанды. Чырт да бизге хатасы болмагъанды, игилиги болмаса. Ашыбыз, суубуз нормально. Эртденбла, тюл, обед сайын ашата элле. Бир кечге къалсакъ, ужин этдире элле. Барын этиб тургъанбыз, ишлеб тургъанбыз. В общем, биз андан кёргенибиз аманлыкъ кёрмегенбиз. Былай аллына келсенг, бир джукъ деб, огъай демеген, джазыб бериб ийген болмаса. Къарагъаны энди аман болмагъан, къараб, иги къараб тургъанды. Митингде элни имамы миллетни аллына чыгъыб, Айбазланы Рамазанны этген ашхы ишлеринден айтды. Аны къыйын заманларында, 90-чы джыллада, элледе ашлары, суулары болмагъан сагъатда бу элни ичинде бир адам джарсымагъанды. Хар затны табыб тургъанды, къарыуларындан келгенча. Иш табыб тургъанла. Тёгерекден къаллай бир адамла эллеринден кёчюб келиб, былайда квартирледе туруб, къаллай бир ишлеб тургъан этгенле. Алаймыды? Оллахи, алайды. Бизге ма бюгюнлюкде, къарагъыз, бир анда ма джашлагъа айта турама, къабыр орунну берген сагъатында, ма бюгюнлюкде къабыр орунну хар 10 сотугъу къаллай бир ачхады. Кеси багъасы алтын чакълы бирди. Бюгюн 10 гектарны алыб, биз алайданы бла хайырланыб турабыз. Къалгъан затында онглугъа, онгсузгъа, дин тутханнга, дин тутмагъаннга, къайсы бир адамгъа да къарыуундан келгенча болушуб тургъанды. Аллах кеси ол дуниясын иги болургъа Аллах кеси насыб берсин. Бюгюнлюкде да, алхамдулиллах, аны баласы халкъ тамадалыкъ этиб турады да, бет джарыкълы болуб ишлерге Аллаху Таала кеси насыб берсин. Колхозгъа да бюгюнлюкде 90 джыл болады деб алай айталла да, я, 90 джыл колхозгъа ол уллу зат тюйюлдю, гитчеди. Аллаху Таала 900 джылны болгъан ма бу колхоз деб алай айтырча Аллах кеси насыб берсин. Колхозну аты Къобанды. Къобан Къарачай-Черкесияны джюрегиди, алайды да, ортасы бла келген этеди. Дружба дегенибиз да, колхозубуз да, я Рабби, я Аллах, сенден тилейме, ма бу Карачаево-Черкесияны таджында, коронасында керти уллу бриллиант аллай бир затдыла да, мындан ары да алай болуб джюрюрге Аллах кеси насыб берсин. Аллахны аманатында болайыкъ. Бюгюнлюкде эсгерген этебиз да къарнашыбызны, бир дуа тилек этейик болсунму барыбыз да. Амин, алхамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. Аллахумма гфир лаху. Джыйылгъан миллетни аллында кёб адам Рамазанны этген ашхы ишлерин эслерине тюшюре, хапарла айтдыла. Республиканы эл мюлк министерствосуну, правительствону, парламентни, Къобан району администрациясындан келечилери кёб джылы сёзлени айтдыла. Къарачай-Черкес Республиканы ишчилерини профсоюзуну тамадасы Айбазланы Раиса бюгюн колхозну ишин бардыргъан Рамазанны къызы Маринагъа махтау грамота берди. Мемориал къанганы ачхандан сора гокка хансла салдыла. Рамазанны туудукъчукълары къарт аталарына этген назмуларын окъудула. У детства есть особая примета. Оно продолжит длиться у тебя, пока приносит дедушка конфеты, в кармашке улыбаясь и любя. Я помню время, это так сладко. Бежать навстречу дедушке и знать, что он здоров. И значит, всё в порядке. Мы будем в бой морской вдвоём играть. Без дедушек и детства не бывает, а дружба с ним запомнится навек. Проходит всё, но душу согревает родной и близкий к сердцу человек. У дедушки во взгляде столько света, в них доброта и мудрость, и покой. В кармашке есть для правнуков конфеты и, как всегда, для внученьки родной. Казалось, что не будет по-другому, что без него не вертится земля. Но прихожу, дедули нету дома, а я же стих готовила, любя. Без дедушек и детства не бывает. Для них любовь особая у нас. Как жаль, что время близких забирает. Цените тех, кто с вами есть сейчас. Кёбден бери Дружба элде джашагъан Бостанланы Рахима бюгюнлюкде тиширыуланы советине башчылыкъ этеди. Ол кеси да Москвагъа барыб, анда тиширыуланы съездлерини ишине къошулуб келгенди. Рамазаннга кесини ыразылыгъын билдириб сёлешди. Мен Рамазанны ма меннге 12 джыл болгъан сагъатдан бери таныйма. Болгъан детствобузда, юностибизде болгъан Рамазанны къолунда кетгенди. Хар адамгъа, уллугъа уллуча, гитчеге гитчеча, ма бу хозяйствобузну чачмайын, адамланы бирикдириб, ма бу юйюрча, бир юйюрча этиб, ма алай джашатыб тургъанды. 91-й джыллада бу реорганизациядан сора неме болгъан эди, алайда эм къыйын заманлада бу союзубуз неме этген сагъатда, развал болгъан сагъатда башчылыкъ этген эди. Бизни бу колхозубузну чачмай, бизни аллыбызда бар, биз да аны ызындан келиб, ма бюгюннге дери джетиб, а бюгюн аны къызы аны джолун бардыргъанына бек къууанабыз. Молодёжьгъа да пример болуб, ма аллай адам болгъанды. Депутат да болуб, парламентни талай немесин, созывун депутаты да болуб, элни да, джамагъатны да къууандырыб тургъан адам болгъан. Миллетни тилеги бла, колхозниклени тилеклери бла, ма бу мемориальный досканы бюгюн ачабыз. Бюгюн да колхозда шофёр болуб ишлеб тургъан Бостанланы Аубекир быллай иш этилгенине кесини ыразылыгъын айтды. Айбазов Рамазанны къолунда ишлеб турдум. Бек ашхы адам, бек иги адам, ишин билген адам, ишин бардыргъан адам, ишлегенлеге да сый берген, хакъларын табдыргъан адам эди. Аллах джандетли этсин. Бюгюнлюкде манга мемориал ачылады да, мемориалны ачхандан ол да оздуруб, эсгертме салыргъа да тыйыншлы эди. Къайдам, муну аллында бир орамны атын атайыкъ деб да, аллай бир хапар да чыкъды да, мындан ары да аны бла кюреширик болурла. Бир орамны атаргъа аты бла. Къайдам, хакъларын табдыргъан. Не айтайым, колхозну чачабыз деб кёб кюрешген заманда да кёб чачдырмагъан эди. Къайдам, кёб адам, кёб адам ма бюгюн да аны сагъыналла. Излейбиз. Ну, не этериксе, Аллахдан келген зат, Аллах джандетли этсин. Бюгюнлюкде ма баласы бардырады. Шукур Аллахха, алхамдулиллах. Бардырады, ол да ма миллетни къууандырады, тутхан ишин бардырады. Ма атасыны унутмай, Аллах разы болсун. Бюгюн ма болгъанны джыйыб, миллетни джыйыб, барын да разы этерик болур. Элге да болушлукъ, ма пенсионерлерибизге барына ма бюгюнлюкде пайларына бериледи, шекер береди, ма 2 тонна будай берди, 3-шер машок шекер берди, джау береди, 13-ер литр, къайдам, 15-ер литр. Къарыууна кёре пиченлерин табдырады. Къайдам, айлыгъыбызны табдырады. Биз разыбыз биз. Ишлеген хакъыбызгъа разыбыз. Къарачай-Черкесияны махтаулу эл мюлк ишчиси, халкъла арасы Шохлукъ орден бла Знак почёта орденлени иеси, Россия Федерацияны эл мюлк ишини джигери деген медал бла саугъаланнган Айбазланы Рамазанны кабинетин музей этиб ачханды Марина. Мында Россия Федерацияны эмда башха регионланы арасында социалист эришиуде джети кере хорлагъанына шагъатлыкъ этген къызыл байракъла тагъыладыла. Аны орденлери, медаллары да салыннгандыла. Рамазан 25 джылны Къобан колхозну председатели болуб ишлегенди. Ол кесини иш джолун колхозда 1960-чы джыл башлагъанды. Урунуу стажын айтсакъ, 50 джылдан да атлайды. Атам орнуна ишлеб башлагъанымда, ол сагъатда ангыладым къалай къыйын иш болгъанын. Ненча джукъламай кечелени чыкъгъан эди танг. хаман къайгъы этиб, хаман миллетни юсюнден сагъыш этиб, бусагъатда кесим алай болуб турама. Бир да къыйын ишди. Миллет бла ишлеген да артыкъ да къыйын ишди. Сора бу сельский хозяйствону джумушу да кесича бир тюрлю къыйынды. Тиширыу болсанг а, 10 къатха да ауур тиеди. Сора ол себебден ангылайса, 100 кёз къараб, къалай этерикди, не этерикди, атасыча бардыра билликмиди деб тургъанларын сагъыш этсенг, анга да бир кесек къоркъуу боласа. Бюгюнлюкде биз былайда аны унутмай, къайдам, джаш тёлюле ёсюб келедиле. Бизде элде молодёжь кёбдю. Сора тамбла кюнюнде кимле элле бу колхозну къыйын заманында оймай къойгъан? Ким эди, къайдам, миллетим деб сагъыш этген деб сорсала, биз алагъа джууаб этерча болургъа керекбиз. Ол себебден ма бу музейни да этгенбиз. Бу музей мени атама аталгъан музей тюлдю. Бу музей саулай колхозну башланнган кюнюнден къалай болгъанын, кимле ишлегенлерин деб алай этгенбиз да. Джангыз мен болуб табханма да талай грамотасын, къайдам, атамы наградаларын, аны бла бюгюнлюкге бу музейни джарашдыргъанбыз. Дагъыда таныгъан-таныгъаныбызгъа хапар сорабыз, не билегиз колхозну юсюнден, бизге табсагъыз бир къагъыт, къайдам, карт, бери бир джыйышдырыгъыз. Биз школ, садик былайгъа келсе, алагъа хапар айтырча болурча. Атам 55 джыл ишлегенди былайда. Аны къыйыны бек уллу эди. Ол себебден бир мемориальный доска ачайыкъ. Былайда ишлегенди, заслуженный работник сельского хозяйства Российской Федерации деб, аны ачсакъ деб, ол мурат бла джыйылгъанбыз бюгюн былайгъа. Сора бизни колхозубузгъа 90 джыл болады. Ол эки чурумну бир-бирине джалгъаб, бирден ётдюрейик деб, умутубуз алай болгъанды. Атам бек сюе эди спортну, джаш тёлюге бек уллу къайгъы этиб тура эди хаман. Бир спорткомплекс ишленсе деб джер берген эди. Ёлгенинден сора спорткомплекс да ишленди. Бюгюнлюкде ол спорткомплексде биз байрамыбызны этерикбиз. Бизде 700 пайщик барды. Алагъа 2 тонна бла джарым мюрзеу алалла. Юч машок шекер беребиз. 15 литр джау беребиз, къошхан этгенбиз. Сора дагъыда ишчилерибизни да зарплатлары игиди. Бюгюнлюкде биз бу колхозну бир иннетли болуб тутмасакъ, тамбласында элчилерибиз ишсиз къаллыкъла, аны ангылаб, ишибизни аны бла бардырабыз. Биз, Аллах буюрса, алай умут этиб турабыз, малланы да кёбюрек алыб, кесибизча продукция чыгъарыб, къуру сютню сатмайын, бышлакъ да этиб, къайдам, сют башы да этиб, ол къадар да адамлагъа иш боллукъду ол. Кесибизни этибизни сатаргъа, къайдам, кесибизни мюрзеуюбюзню машокла этиб сатаргъа. Сора джаш тёлюлеге автогаражда учебный кабинет ачылады. Къыш бизни главный инженерибиз бла, заведующий автогаражом Уртенов Али Юнусович бла алайда джаш тёлюлеге тракторланы, машиналаны къалай джюрютюрге юйретирикле. Тамбла кюнюнде бизде ишде ишчи джетмей къалмасын деб. Колхозчулагъа не айтайым, Аллах бир уллу саулукъ берсин. Аллах бир-бирибизни ангылаб, кёб джылланы бет джарыкълы этиб, бир-бирибизни ишлер насыб берсин. Бирликдеди тирилик дейдиле да, Аллах бизге бирлик болургъа насыб берсин. Бюгюн мемориал къанганы ачылгъаны бла бирге Къобан колхозгъа 90 джыл толгъанына аталгъан къууанчы да болду. Экономика илмуланы кандидаты, Айбазланы Рамазанны къызы Борлакъланы Марина иши къыйын болса да, уруннган джамагъатны къууандырады. Бюгюн ол кёб джылланы бет джарыкълы ишлеб, алчы орунланы алгъан колхозчулагъа махтау грамотала бла ачха саугъала береди. Аны тышында да колхозда ишлегенлени иш хакъларын мийик дараджагъа чыгъаргъанды. Аны бла да къалмай, джылны аягъында талай машок шекер, джау, будай, нартюх, дагъыда башха ёсюмледен юлюш этеди. Рамазанны иги таныгъан, билген адамды Хубийлени Азретали. Я хочу сказать, что Рамазан Магомедович был из плеяды тех руководителей, который во главу угла ставил интересы производства. Интересы производства и интересы трудящихся. В настоящее время мы считаем так, что дело Рамазана Магомедовича достойно продолжит дочь Маргарита Рамазановна, которая компетентна, между прочим, во всех вопросах сельскохозяйственного производства. На сегодня решает все вопросы, которые поставлены перед коллективом. Народ доволен. Я думаю, что и в дальнейшем она оправдает все доверие тружеников села. Бизни миллетибизни келечилери джерчилик бла, малчылыкъ бла да урунуп джашап келгенди. Мындан ары да аладан кёп хайыр алыргъа джетишеди. «Дружба» элде джашагъанла Айбазланы Рамазаннга кеслерини кереклилерин айтханлай тургъандыла. Ол да кёплеге болушханды. Къарачай-Черкесияны махтаулу журналисти, Россия Федерацияны джазыучуларыны члени, Къарачай-Черкесияны махтаулу культура къуллукъчусу Джазаланы Балуа бу элде джашайды. Рамазаннга хар кюн сайын дегенча тюбеп тургъанды. Бир адам таный эсе Рамазанны, экинчиге мен иги таныйма деп айтыргъа боллукъма. Нек десенг, биз ма бу элде 1957-чи джылдан бери, андан къайтханлы бери джашайбыз. Рамазан ол заманда, мен таныгъан заманда, колхозда тюз учётчик болуп ишлей эди, эсепчи болуп ишлей эди. Андан сора бригадир болду, комплекс бригадалагъа бригадир болду. Андан сора баш агроном болду. Энг артында колхозну председатели болду. Былай къаты адам, ишни билген адам, ишни эбин билген адам, ишлей билген адамгъа багъа бере билген адам, аллай адам эди Рамазан. Ма бюгюн аны уллу къууанчын этелле, тап этелле къууанчын. Энди кёп тюрлю айтым да айтылды, къайдам, орамгъа айтаса къатын, къайдам, ары зат деп. Но эм игиси не десенг, бюгюн ма быллай уллу къууанч этгенлеринде болду аны юсюнден. Былай деп багъа берген бек къыйын боллукъду аллай адамгъа. Кёп онглу адам, кёп онглу иши бар эди аны. Адамлыгъы юсюнден айтсакъ, къартха, ауругъанлагъа, кёп башлы юйдегилеге хар къуру да болушханлай тура эди. Не ун бла, не джау бла, не шекер бла. Аны тышында бир, энди джашауда ёлмегени болмайды да адамны, алагъа да болуша эди, хар къуру болушханлай тура эди. Энди ачыкъ айтыргъа, колхозгъа баш агроном келеди, баш агроном кетеди, сёз ючюн айтыргъа, джер джерлей къалады. Ма бусагъатда ма бу колхоз бизни республикада эм онглу колхозланы бириди. Не бла къалгъан? Аны кючю бла, аны сакълагъаны бла. Ма бусагъатда аны къызчыгъы Марина да аны джолу бла бара, колхозну былай иги тутуп турады. Хар джанындан да аман тюл ишлери. Энди аны тышында кесигиз кёресиз, ма былайда бу «Дружбаны» ичинде къаллай бир онглу затла ишлениле. Эм алгъа школну корпусуна джангы корпус къошулду талай адамгъа. Аны юсюнде колхоз да болушуп тургъан. Аны юсюнде, къайдам, ма былайда спорт комплекс ишленди, джерни берген. Къайдам, ма аллай онглу-онглу ишлери кёп эди. Эм немесин айтайым, кёп адам билмеген затын айтайым мен былайда. Ма былайда, ма биз тургъан джерден башлап, колхозну уллу бачхасы бар эди. Уллу бачхасы, бир 200-300 гектар джер бар эди. Хар тюрлю кёгет ёсген. Энди аны бир заманда облисполкомну бегими бла анда Эркин шахаргъа бере башлагъанла. Анда бирлешлик бар эди, ма бу кёгет ёсдюрген мюлклени бирге джыяргъа. Рамазанны акъылы бла, Рамазанны акъылы бла. Элле тутуп алып, ол джерлени чачып къойду да адамлагъа. Аны бла къалды да кетди, ма алай тап болду да. Аны салып къоярыкъ элле былайын да. Уллу адамлыгъы болгъан, ма бусагъатда кесигиз кёресиз, ма былайда къаллай бир джангы орам ачылды, къаллай бир джангы юй ишленди, къаллай бир зат болду, тюкенле ачылдыла, къайдам, аны джашау аллына баргъанлай барады. Аллай джерде аны уллу юлюшю бар эди. Аны унутмазгъа керекбиз барыбыз да. Къууанч джылыу кёпге барды. Келген къонакъланы аллында республиканы махтаулу джырчылары, тепсеучюлери кеслерини чемерликлерин кёргюздюле. Аны бла къалмай, спорт комплексде юреннген джаш тёлю да эришиулени кёргюздю. Сабий садха да, межгитге да, спорт комплексге да, школгъа да Айбазланы Рамазан къолундан келгенча болушлукъ этип тургъанды. «Дружба» элни ёсюмюне да, адамланы джашау болумларын игилендириуде да аны уллу юлюшю барды. Аны иши, джашауу да джаш тёлюге юлгюдю.